แฟ กินข้าวต้ม กินข้าวต้ม กินกาแฟค่ะ ตื่นแต่เช้าเลย ขายข้าวต้มค่ะ น้าตุ๊ก ขายข้าวต้มค่ะ ขายกาแฟค่ะ รถค่ะ ก็ได้ตอนนี้ วาง วาง วางตรงนี้เลย วาง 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 จำไม่นู่นนะ โอ้โห ได้เลย วิดีโอ วิดีโอด้วย เอ๊ะ อ๋อ นี่ไง ไหน นั่นไง ไหน ไหน ตุ้มมาแล้ว แล้ว ครับ มีกระต้ม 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 Iminā sakkārena. Iminā sakkārena. Saṅghaṃ pūjema. Saṅghaṃ pūjema. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Arahaṃ svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Dhammaṃ namassāmi. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu. Dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe okārāpabhāvena vigacchantu upaddavā. Bhavantu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca, etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitāni, etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samādaṃ khemaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti, tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Yaṅkiñci vittaṃ yadā cakkhā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotama tike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Dhammamadesesi. sabbadukkhā panuttaraṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti Gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko kāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sabbavipukkale abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ vena sadā sotthī bhavantu te. Imaṃ sūpabyañjana sūpabyañjana sampannaṃ sampannaṃ sālīnaṃ sālīnaṃ bhojanānaṃ bhojanānaṃ udakaṃ varaṃ udakaṃ varaṃ buddhassa buddhassa pūjema pūjema. Imāni mayaṃ bhante imāni mayaṃ bhante bhattāni bhattāni saparivārāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa bhikkhusaṅghassa oṇojayāma oṇojayāma. แก่พระภิกษุสงฆ์ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร ภัตตาหาร และสิ่งของ และสิ่งของ ที่เป็นบริวาร ที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง เพื่อความเจริญรุ่งเรือง นานเทอญ สาธุ เดี๋ยวพี่เข้ามาประเคน ต้องเดี๋ยวให้ของขวัญ ไปดูแลป้าหมาเลยนะ ดึงใหม่ได้ดึง เดี๋ยวลำดับต่อไปจะเป็นการกรวดน้ำรับศีลรับพรนะครับ โอเคแล้ว ต้องถอยหลังหน่อย เขามีคนจัดงาน เดี๋ยวเขาจัดการเอง เดี๋ยว สองมือ โอเค แล้วยกมือไหว้ทีนึง ขึ้นที่ตรงนั้นเลยครับ 3 ชั่วโมง เดี๋ยวเอาไปแสนสุขนะต้องนะ Evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena nubhāvena sadā sotthī bhavantu te. เดี๋ยวตั้งใจกราบพระพร้อมๆ กันอีกสักรอบนะครับผม Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. ตรงกระจกหรือว่าตรงไหน กระจกหรือว่าหินนี่ครับ ข้างบนเลย ข้างบนเลย อ๋อ ใช่ น้ำมนต์ เดี๋ยวน้องตั้งไว้ โอ้ สวยไหม สวยตามหลวงพ่อ จ้า อยู่ไกลกล้องมาแล้ว ห้องน้ำขวามือครับ ด้านนี้ใช่ไหมครับผม อันนี้ห้องน้ำ ลาก่อนนะโยมนะ โชคดี ร่มเย็นเป็นสุขนะ มีความสุขความเจริญ มีสุขภาพแข็งแรง โชคดี สาธุค่ะ ก็จะมีฎีกาตลอดนะคะ